راديو ام متابعين او اوفياء ما راناش ساكتين. في عدد اليوم على 021 78 24 45. أعلنت شركة جوجل منذ أسابيع قليلة عن إيراداتها القياسية من موقع يوتيوب، والتي تقدر ب 15 مليار دولار في سنة 2019 برك. هذه الأرباح تنعكس على كبار أو صغار صناع المحتوى على يوتيوب، ولا لي انفلونسور ولا لي برودكتور دو كونتوني. يستطيع أي صانع محتوى متميز أنه يحقق الملايين إما في الجزائر أو في العالم. باش نعطيو مثال عن طفلة روسية في العالم، أمريكية واسمها لايك ناستاي، في عمرها 6 سنوات، عندها 6 قنوات على اليوتيوب بإجمالي 119 مليون مشترك، وتقدم في إحدى قنواتها الشهيرة محتوى متخصص في الألعاب لهذه الفئة السنية. في الجزائر يعني هذا المجال عرف رواج في السنوات الأخيرة. عندنا مئات عشرات من صانعي المحتوى من ميادين مختلفة، من الطبخ، من المنزل إلى أشياء علمية أو محتويات ومواضيع علمية تعرف رواج. لكن في الشارع يعني تختلف الآراء، يختلف الحديث يعني من صناع المحتوى. كاين بزاف أحكام مسبقة، كاين ناس يشوفوا أنهم يعني يستفادوا من هذه المحتويات في مواقع التواصل المختلفة، إما انستغرام، يوتيوب، فيسبوك وغيرها من المواقع. كاين يشوف أنها عندها فايدة، لكن كاين اللي يربطها بالأخلاق، يقول أنه مايش حاجة أخلاقية. كاين اللي يشوف أنها تضييع وقت، وكاين اللي يشوف أنه بيزنس يعني مهنة يقدر صانع المحتوى يعني يدخل بها أرباح ويفيد كل من يشاهده. نروح نشوف رأي الشارع ونعودوا نولو. Chaque nuit, je suis un petit peu tout ce qui se passe par rapport aux publicités de produits cosmétiques, ce qui se passe par exemple le TikTok, etc. Moi, je ne le considère pas comme métier, moi je le considère comme c'est une façon de se défouler, voir à peu près ce que cette personne a comme compétence, mais sinon ça ne peut pas être un métier, hein. Ça ne peut être que se défouler un petit peu, c'est tout. Moi personnellement, je pense que ces youtubeuses, je pourrais pas dire que c'est pas de notre culture, non, mais c'est un peu trop flagrant comme ça, surtout quand on parle de TikTok. Moi je trouve que c'est pas beau, c'est pas du tout beau le TikTok. Pourquoi? Parce que ça montre seulement le corps. C'est plus le corps, la poitrine, les fesses, c'est tout, hein. Moi par exemple, je suis tout ce qui est produits cosmétiques, tout ce qui est recettes, tout, voilà, ou sinon de belles chansons. De belles chansons, je dis bien, pas n'importe quelle chanson, voilà, c'est tout, c'est tout. Mais sinon, pour ce qui est comme métier, non. Moi, je vois pas que cette culture de youtubeuse, même si ça ramène de l'argent, il viendra un jour où ça s'arrêtera, hein. انا ما عنديش ثقه فيهم اليوتيوبر هادي، باسكي يديروا عفايس ماشي في امور رانا عايشينهم، ولا في امور يحبوا شغل يدخلوا لنا امور ماشي تاوعنا، امور غريبه يحبوا يدخلوها لنا في حياتنا، يحبوا شغل يدخلوا لنا سيستم جديد، سيستم هذاك ماشي ديالنا، احنا ما نقدروش عليه يا خو. احنا كاساس دوله اسلاميه، دوله مسلمه، نتبعوا واش يقول المجتمع ديالنا، نتبعوا واش يقول المجتمع ديالنا. المجتمع ديالنا لازم تكون عادي، تكون مقتنع بروحك، ما تحقرش روحك، تكون عندك ثقه في النفس ديالك. ما يمثلنيش كجزائري اختي. وعلاش؟ ما نقتنعش به. كي تشوفه ما تشوفش روحك فيه؟ ما نشوفش روحي فيه، بيسك ما عندوش واش نسحق انا. واش تسحق انت في اليوتيوبر؟ انا نسحق في اليوتيوبر يسيو كيفاش يحسنوا السلوك تاعهم، يحوسوا يطوروا امور، يديروا لنا حاجات تفيدنا عفسه هكذا، ماشي في الجاح والغنى وصوالح وهذا. زي اليوتيوب هذه شغل وسيله تاع يتلاقى بها العالم كاع، ونتشافوا ربي ويشوف الدنيا كش عامله، كيما نقولوا تشوفي فيها المليح وماشي مليح، اللي يدير على الحق مليح الدنيا، اللي يدير على الحق مليح، اللي يدير على الشر ماشي مليح عذب ربي. هذا ما كان اليوتيوب. واش حاب تولي يوتيوبر؟
كما فهمتوا من لو ميكرو تروتوار موضوع اليوم لو ماركتينغ دانفلونس لي انفلونسور صانعي المحتوى. مساء الخير حمزه. مساء الخير أميرة ومساء الخير كامل عم يتبعوا فينا. مرحبا بكم من جديد في عدد جديد من فصل جديد رقمهما 2 يعني في زوج كل فصل كل حلقة. فصل جديدة أنا شغل ما حبسناش كاع. Dans la continuité. Oui. Ça on a apporté quelques changements. Donc on est حاسة أنا une petite fraîcheur. On espère apporter cette petite fraîcheur. إن شاء الله. عندنا اليوم كأول مشترك في عدد اليوم يوتيوبر ممثل معروف دخل بسمة في بزاف ديور جزائرية رمزي المعروف أو الملقب بزنقة كريزي. أهلا رمزي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. واش راك رمزي؟ ملاح الحمد لله وانت يا الحمد لله الله يسلمك. يعطيك الصحة على المشاركة تاعك في عدد اليوم اللي ما راناش ساكتين. رمزي كيفاش حبيت نعرفك كممثل ككوميديا وكصانع محتوى قبل كل شيء؟ نقولوا هيا نروحوا صانع محتوى ارتيست. Vous êtes parmi les premiers يعني صانعي محتوى في الجزائر. On était parmi les premiers, oui. On a tous commencé, presque même année, fin 2010, 2011, un truc comme ça. Et نقول لك الديكليك تاعنا كان في الحكايه تاع الجيري ما صرا باش نتفاهموا مليح. داكور. يبداو لي تريك تاع يوتيوب. مع الاول انا كنت ان فان نشوف هكذايا دي فيديو باسكو من قبل كنا نشوفوا بوكو بليس نسمعوا لي تريك تاع تليفون إلا تشفاو لي ميمو. وي صح كانوا دايرين حاجه هكذاك. كنا بلي ميمو نضحكوا ايتو سي ان تريك هكذايا. من بعد بالعقل بدينا ندخلوا في اليوتيوب. اليوتيوب تاعنا احنا باش دخلناه ما كناش على بالنا بلي نحن نولوا معروفين. دخلناه بالضحكه. جينيرالمون سي كوم سا كو سا سباس. سي كوم سا. ومن بعد حنا شفنا الرياكسيون تاع الناس شغل مش كيما دركا النيات بدلت. دركا حاب يولي معروف. صح. نتوما كي شافوكم نيتكم يعني سيتي دي انتونسيون بور و كنتو فو مام يعني سيتي سبونتاني سي بور سا سا اكروشي. نقولوا هكذا سي سا هذه هي. دركا لا دركا تجي ان جان يقول لك يا اخو معليش تابونيني. تقولوا علاش؟ يقول لك باش نولي معروف. وكي تولي معروف واش راك دير؟ انا من داك نقول لهم يقول لي يعطيني حاجه انتريسونت يا خويا علاش هو راهو بروبليم كيما الناس عاونتنا انا نعاونك ما كاش مشكل. كاين دي جون ما عندهم حتى محتوى وحب يولي يعرف باش يمشي يبدا يهضر لك بلي زابوني عندي ابوني كذا عندي ابوني كذا مالوريزمون. كاين اللي عندهم الله يبارك. رمزي راك سبقتني على سؤال اللي كنت حنطرحه لك قبل كل شيء. في رايك انت يا كصانع محتوى النجاح اسكو المحتوى اللي يصنع النجاح ولا فورسيمون لو نومبر دابوني اللي يصنع النجاح؟ لا المحتوى. حنايا ما نكذبش عليك حنا شكون كان يعرفنا من قبل؟ واحد ما يعرفنا بصح الخدمه تاعنا هي اللي عرفتنا. صح سي صا لو سوكسي. ما يجيك ماشي هكذا برك. دوك باش نتفاهموا باش تولي معروفه ما كاش حاجه سهله. شغل اللي يجي يقدر دوك يتنعرف بصح سا ديبون كيفاش راك تنعرف. دوك تنعرف بحاجه مليحه نقيه فاميليال ولا تنعرف بحاجه عيانه. باسكو دوكا لو بوز ولا سهل طبعا. عندك الحق دوكا يعني وخاصه انه نشوفوا الناس يعني ولا لي جون دوكا كيما شفنا مقبله في ميكرو تروتوار يافي ان بتي جون تلاقينا به انا وحمزه كي قلنا له سقسينا هكذا هضرنا له شويه على اليوتيوبر اي تو سا ومن بعد مع الاخر قلت له شنو هو الحلم تاعك؟ قال لي نولي يوتيوبر. وي تقدر تكون بالك كاين بزاف لي جون دوك حنا رانا مقطعين هكذايا لي انفلونسور. دوك كاين بزاف هم مساكن يستناو المعيشه اللي رانا عايشينها بصح ما على بالهمش لي كونسيكونس اللي فيها. انا نعطي لك انا غير سامون ما نكذبش عليك. بنات خويا عندها وحده 11 سنه الاخرى 7 سنين نقصر معاهم بارك فيك وداقت لي شفتهم كبروا حتى جا كوفيد باش جا عندي وقت باش نقصر معاهم سبحان الله. وانا نقصر معاهم قلت لهم واش كي تكبروا واش راكم حابين؟ وحده قالت لي فارماسيان والاخرى ما باليش. اوكي ما كاش مشكل بصح هذيك اللي قالت لي فارماسيان قالت لي افون كنت حابه نكون كيما انت. قالت لي بصح من بعد كي شفتك انت ما تقدرش تخرج معنا بزاف والناس يتصوروا معاك طول الطون وكاين بزاف فايس ماشي ملاحيتو. قالت لي قلت لا نقرا فارماسي خير. كاين دي جون ما على بالهمش باللي سي ان بوا. سي فري سي با ايفيدون. الا تنعرف تولي بيرسوناج بوبليك ما راهيش سهله. صح. ونعني فايس راك رايح تحملهم ما عندك ما دير.
ولي جون d'aujourd'hui la nouvelle génération ما مش حابين بزاف يقراو يقول لك انا pour le succès est devenu plus accessible et plus facilement. Donc يعني هذا يشجع على التفاهه. وجوستومون حبيت انا بوزي كيسيون رمزي اون بروفيت دو تا بريزونس افيك نو. من المسؤول عن صناعه التفاهه في المواقع؟ اسكو صناع المحتوى ام المتابعين؟ يعني باسكو كي نشوفوا لي توندونس باغ اكزومبل لي توندونس دي زاد كامل يعني محتوى شويه تافه. دونك اسكو يعني وي بور موا دوكا كل واحد وكيفاش. انا واش شفت لاناليز تاعي لاناليز تاعي سكو لي جورناليست هلكوها شويه. باسكو علاش افون حنا كنا نتبعوا لي جورناليست بصح دوكا لي جورناليست ولاو يتبعوا الريزو سوسيو. صح سي سا لو بير. دوك ما بيش علاش جاتني ليماج تاع جورناليست تاع واحد القناه يدار شما فيني فو بدا اونفا اون كوني تو سات ايماج. هذيك لاكسيون حكاو لي عليها والله ماشي تيريبل. قالوا لي كارثه كارثه كبيره. انا حاجه اللي محيرتني كو لي جورناليست ولاو يتبعوا واش صاري في لاكتواليتي في الريزو سوسيو ينهضروا عليه باسكو داير بوز في الريزو سوسيو. فوالا ما يشوفوش من المحتوى تاعو ولا الرساله اللي يحب يبعثها، يروحوا ديريكتومون يشوفوا لي فولوور اصلا نجيب هذا يدير لي البوز يجيب لي لي فيو يجيب لي غير هكذا. مام كاين نقولوا دي سكوب هكذايا تنداروا بصح كاين دي ريومور ما كانش منهم. دوك انت جورناليست لازم ما تهضرش هكذا نيمبورت كوا، تتحقق لازم تقرا تشوف. هذه حاجه الاولانيه. نروحوا كيستيون جورناليست. كاين اللي يعيطوا لهم لي سيت كش يعيطوا لهم هذو ما لم يديروا سيت دو ريفيرونس كومون دي لي سيت دانفورماسيون جورنال انفورماتيزي لي ويب دانفورماسيون ويب جورناليزم. هذوما لي ويب هذوما واش نقول لك سمحوا لي دقيقه برك. تفضل. قلت لكم هذوما ولاو ثانيك هما ينفلونسيو يهضروا. كاين دي جون يجوا ليهم سبونسور ولا هذا في هذا يهضر معاه يقول له هاوليك واش تهضر يهضر. وي ما عندوش هذا سي ان غران بروبليم. اي دوزيام تروك نقولوا تروزيام تروك هو لي باج لي مالوريزمون كانوا من قبل يخدموا بالصفا والنيه دركا خلاص شافوها بيزنس. الور بور مو انا دركا قولوا لي شكون هو صانع محتوى؟ مازال ما شفتش صانع محتوى بور نانستون راني نشوف بلاسمون برودوي تاع المحتوى وما كاش تفكير وما كاش كتابه يعني على لا فيديو باسكو حتى ولو كانت اون فيديو تاع ديفيرتيسمون كاين كتابه موراها كاين مغزى كاين هدف كاين ميساج يجوزوه ماشي هكاك برك وفن يعني صناعه كاين هاد العفايس. رمزي قول لي يعني كل صانع محتوى من حقه انه يعني يدخل دراهم بلا باسيون تاعو ما يقدرش يكمل الا ما كانش عنده ان ريفونو. لكن في نفس الوقت نشوفوا باللي الجزائريين يعني عامه على حساب حنا ما سمعنا وعلى حساب يعني لو ميكرو تروتوار اللي درناه انه الناس يتهموهم هذوما بصانعي المحتوى يقول لك يدخلوا غير بنا دراهم. لكن كيلكو بار كاين صح صانعي محتوى لازم لهم يكون عندهم ان ريفونو باش يكملوا. نعاود هذه او يدخل بيا دراهم كيفاش يدخل بيا دراهم سي سا بلي بلاسمون هذه سي دي ريمور هذو صراو من قبل. انا نقول لكم انا نهضر لكم ونهضرها ديريكت. ماذا بينا صرات لنا لو ميم كا اللي صرا لي جوار. فهمتي واش نفهمك؟ نقول لك راني معاهم باسكو افون لي جوار نعطي لك هذه الحكايه. كاين واحد القناه هي اللي دارت لنا هذا المشكل كبير كاع. هذه القناه خاصه ومعروفه تاع المشاكل ما كان لها نسيتيو لي نو. يكونوا كاع هي الاولانيه اللي دارت هذه البروبليماتيك. حبت تخلط ما بين الشعب والشعب. هذا هو المشكل انديريكتومون. سين كاع فواد داروها بلا ما فاقوا ولا داروها بالعاني. ما نقدرش نعرف ما نقدرش نقول هكذايا. اول الفيكتيم اللي صرا في الجزائر هو اللاعب كرة القدم. نهضروها ديريكت باسكو علاش افون لي جوار تاع الفوت ما كانوش يربحوا بزاف مش كيما دركا بيان سور. كان طايحين عليهم بلي فوالا راهم يدوا لي مليون في الشهر وانتوما راكم تصرفوا عليهم وتدخلوا وراكم تموتوا على جالهم. هنايا نهار الناس سمعت بلي شحال يدي جوار دا قتلها باسكو افون جوار كان يخرج يدخل كشحانوت ولا هذاك الفان تاعو يقول والله غير تدي هذه عفسه من عندي فرحان به. دركا ولا غير يخرج يشوفوك شغل اناني نخلصوا نسبوا ما عندي حق عليه شغل عندي حق عليه. زرعوا اون ان في سي صال. هذا هو واش نقول لك كونسيكونس اللي داروهم بلا ما فاقوا ولا داروها بالعاني. ما نقدرش نعرف ما نقدرش نتهم مي
نقول لك سي كو الجوار ولا مسكين يمشي ويخايف. السيبورتور في الستاد انا نقعد نشوف الماتش نشوفوا يسبوا، ملي بداو يسب فيه نقول يا اخو خليه يلعب طونكيل، ما غير تسب فيه. يقول لي من حقي نسبوا باسكو انا خلصت كي انني نخلص فيه. ما تدخلوا لهم بلي هذا تاعك. نفس الشيء صرا لكم انتم كصانعين المحتوى؟ ما كانش تكزيستي، صرات في 2017 نهار تندارت الحكايه تاع ما نصوتيش. التماك القناه هذيك هضرت باللي كونكوا باللي رانا ندو في لي مليون. قناة الليل. ايوا وسولون دي بروي دو كولوار، جو سي با اسكو تقدر تعطينا هذه المعلومه ولا لا. صانعي المحتوى في الجزائر يعني يختلفوا لي غوفنو تاع في الجزائر يختلفوا على باغ اكزومبل اون اوروب ولا بيان سور. دونك انا ماذا بيا توضح لنا هذا الامر باش الناس يعني تكون فاهمه. باش تفهموا مليح لو ريفينيو تاع اليوتيوب لازم تديري ادسنس، والادسنس هدايا يقول لك اعطيني باش يعطي لك النيميرو تاعك وكلش يعطي لك اعطيني لادراس. كي تعطيني لادراس سي بي تاعك ولادراس بلي راكي في الجزائر تكون ناقصه، الريفينيو يكون ناقص. وعلاش؟ باسكو حنا ما عندناش الاشهار الالكتروني. حنا تنمنا في 2015 منعوا سلال. نعم. الاشهار الالكتروني من قبل كانت تكزيستي، من قبل 2015 اللي دار من قبل 2015 كانوا يصرفوا شويه صافا، كانوا كاينين لي بوبليسيتي جوزو. بار كونت دركا واش كاين غير واحد لي بوبليسيتي نقول لك انترناسيونال عندهم هنايا. بار اكزومبل نعطي لك نقولوا اوريدو في وطنيه يقدر يدير من قطر، نعم. ما يديرش من الجزائر. داكور سي سا. انا كنت حنسقسي كنت حنقول لك كومون سا سفي باسكو نشوف انا لي بوبليسيتي تاع دي برودوي الجيريان هذوك ماشي من الجزائر، هذوك لي شين انترناسيونال. دوك انت تقولي لي كاين دي غون مارك الاخر تاعهم ما راهوش في الجزائر، راهم في فلاشين، راهم في لاكوري، راهم فهمت شنو نقول لك. وما نقدروش اون بو با كونتورني هاد العفسه يعني في بي ان نديرو فيرتشوال برايفت نتورك. ما تقدرش كاين بصح لي زاستيس هذوك انا ما نعرفهمش. باسكو كان واحد يخدم معنا وخدم هاد العفسه ودار دراهم الله يبارك ما شاء الله. صحتو كوبي عليه. المهم هذايا عاونوا واحد انسان اسمه امين راغب. هذا امين راغب سان يوتيوبر ماروكان اللي جوجل مستعرف به. داكور تفهموا مليح. سمك هذا عنده شغل يعرف مليح واش كاين وكلش. عالم اليوتيوب يعني يعرفوا. صح ماشي غير اليوتيوب، عالم جوجل ديجيتال ماركتينغ كلش. يعرف كيفاش يوتيليزيه ويعرف كيفاش يدير، كيفاش يقدر كاين باسكو الناس عرفوا كيفاش يهربوا دراهمهم انديريكتومون. كاين ناس يديروا لادريس اي بي تاعهم ويبعثوا كونكوارون في كندا ولا ما راهم في كاش بلايص كونت بونكير تما ويلحقوا لهم دراهم تما. ومن بعد يستنى ماشي هكذا. من بعد كاين هذوك الناس دوك انت تعطيه نقولوا فاميلتك البروش ليك تعطي له باش يدي دراهم هكذا. وي بصح من بعد واش يصرى هذاك فاميلتك راح يصراو له لي زامبو والعفايس. يبدا يخاف. انت واش ديري اوتوماتيكمون تكري لي كونت بانكار فيرتوال لا ميكزيستي وداروا وبايسيرا والعفايس هذوما هنايا تقدر دير. كاين دوزيام تروك لازم تدخل ماشي مع لادسنس، تدخل مع ادفير ولا هذوما سي دي ماناجر فيرتوال. فهم كيفاش؟ سي دي ماناجر واش يولي يدير كي تكون يوتيوب تاعك زعما نقولوا تدخل في التوندونس اللي هو لي بوب شغل لي كليك هذوك ماشي كيما في الجزائر. هو يبدا يقول لهم اسمع هذا توندونس يتوش شحال ما يشوفوه يطلع تولي زعما كليك ما بايش شحال كليك مونيتيزابل. اللي تولي كبيره بارابور وكيما تكون ناقص تكون ناقصه. هذايا نقولوا كيما ادراف ولا كي تسيني معهم المشكل كاين يسينيو معهم افي وبصح يدو معك توجور 20%. انت واش حار لك يجيب لك مليح و بيان سور. بار كونت سي با سيكوريزي ابار ادسنس باسكو ادسنس جوجل هو سيكوريزي. سماك الاخرين كاباب يعني يطمعوك شويه بصح يجي نهار وتسمع باللي شان يوتيوب تاعك كانت هنا وراحت. داكور فيها بصح الدراهم ما راهيش في اليوتيوب. الدراهم راهي نتايا دوكا تخدم. انا صانع محتوى في دي زيفور راني نكتب راني ندير كرياسيون الناس تعجبها راهي تشوف سماك هذه خدمه. اوكي نتايا اوتوماتيكمون بالعقل كاين دي سبونسور الجيريان يشوفوا باللي عندك نتايا مستوى، عندك فيزيبيليتي تاعك كيفاش تسير مع السوسيال تاعك عندك تاثير يعني على تاثير وكيفاش تمد الرساله. نعم. وعندك حاجه دوزيام لي فيو
بوكو بليس هما واش يحوسوا باسكو علاش دوكا الهضره ما راهيش شغل هذه بيبليسيتي شابه واو يعطيك الصحه بصح شحال فيه هو يتحاسب مع الدي جي تاعو يتحاسب ستاتيستيك شحال جاب لي شحال شاف لي وثاني تيربط يعني ليماج تاعو معك تولي انت الامباسادور تاعو اذا صحيح باسكو تكون عندك محتوى مثقف ومحترم. هذه هي دوكا سا ديبون دوكا بصح لي زانفلونسور اللي نهضروا بوكو بليس دوكا ما ولاتش دعوه بزاف في اليوتيوب دوكا ولات في الانستغرام وفي التيك توك لا نقول لك التيك توك كابابل نقول لك تيك توك باسكو علاش تيك توك سي بزاف صغار مازال خلينا في الانستغرام بعد نروحوا تيك توك عنده دوك نفهمكم تيك توك عنده شغل الجمهور تاعو كاين دي سبونسور فيزيبيليتي تاعو يقول لك طونداج تاعك ترونش داج تاعك انا نسحق سحب 13 لتحت تروح للتيك توك. يا اخويا انا نقول لك انا حبيت ياورت تاع دراري صغار ولا ما باليش عفسه نحب ندير الفيزيبيليتي تاعي دراري صغار ندير حاجه تاع دراري صغار على تيك توك ولا لي جون صغار ولا سا ديبون لو سيبلاج كوا صحيح السيبلاج تاعك دوك سا ديبون دوك انت دير ما باش انا اوبيراتور ولا يشوفوا عباد كبار يشوفوا شركات يشوفوا فايس هكذايا نعم يسمك دوك نتايا تاك تكولابوري معاهم كل واحد وكيفاش هو يدير افون يافي با ديفي مي دركا كاين النساء لا بلوبار البنات نقولوا لي انفلونسوز اللي يديروا دو بوتي تو هادو يترافاي تري تري بيان وي بور نانستون لي جون ما مش يخدموا بزاف باسكو ما يستعملوهمش انديريكتومون كاين نساء اكثر من الرجال وكاين نساء يعني ما يقدموش محتوى بون النساء اللي يديروا بيوتي وكامل عم يقدموا محتوى وصا كاك شوز بصح علاش دخلوا في واحد لو تريك تاع يمدوا زعما دي كونساي دي زاستيس دي بون بلان حنا ولد مازال ما شفت انا ولد يقال صباح ربي فوالا كي تمشي شعرك بالجال دير الريحه هذه لايف ستايل انا ماما تدخل لايف ستايل كاين يديروا شويه سبور شويه فيتنس. انا حبيت نهضر لك رمزي على يقول لك واش تاكل واش دير انا حبيت نعطاكي واحد يعني اون كاتيجوري يعطاكي حبيبي ماشي نعطاكي يعني باسكو فوالا سي جو تروف سا يعني انا ما عجبنيش الحال يعني وكاين بزاف ما يعجبهمش الحال. il s'agit de محتوى on est en train de parler de محتوى généralement c'est des femmes شغل qui sont devenues spécialistes de tout تقول لك انا باليش انا ندير لك ستوري على باليش ندير سيراميك على واحد ندير لك على لا فايونس ومن غدوه من داك ندير لك على اكتيفيا وحنا نشوفوهم كاع نعرفوهم توتولوج اي دوكو شغل هي تمد رايها في كلش وما تمد حتى محتوى اي سا دوفيان سا اون فيت لا دي ان تاع المحتوى تاعها اي جو تروف سا ريديكول انت ما تقدرش تكون يا خو دوك انا واش نقول لك سا ديبون دوك لي فان راهم يتبعوها اي والله هذه هي يا ربي يا خويا انايا ما نكذبش عليك انا الحمد لله جميع حاجه اللي درتها باينه انا شوف زعما دوك يعيط لي ان اوبيراتور ولا من نيمبورت حاجه ان سبونسور يجي لي السلام عليكم رمزي انا حابين كولابوريو معاك اوكي ما كاش مشكل وي واش عندك اعطيني بروجي تاعك واش راك حاب يقول لي فوالا صح دوكا نحن نهضر على البرودوي تاعك قنعني بلي البرودوي تاعك مليح وي نقول له لا غالب كريديبيليتي تاعي يا خويا انا بويسك راني الناس نقول لهم نعرفهم بلا مارك تاعك ونحن نقول لهم بلي روحوا على ضمانتي يا خويا ما تلعبها ليش ماشي من باك الناس تقول لي لعبتها لنا تحوس على دراهم بيان سور ليماج دو مارك كوا ميم واسمو نقولوا لو كليون اي فا اتر heureux ساتيسفي سي سا لامبورطونس تاعي انا ماشي كليون نقول لي رمزي خساره عليك رحنا درنا ديك الحاجه وما عجبتناش فينالمون تتحوس غير على الخبزه وي رمزي مي الناس كاين دركا هادو ما يخموش هادو يخمو تجيب نعمر شويه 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 وهي رايحه ماشي ميم با تجيب معمر يعني بروفيت دي برودوي اللي يديروا لهم زعما بوبليسيتي تاع انت دير قدامي شوكيت كاسكروت كاسكروت باطل ندير لك بوبليسيتي فوالا ان بو دو فايونس كون عندك طرافو في الدار تنافيغي فايونس تنافيغي ياورت مي عيب ولا غير عيب ولا غير دي فوا معليش لا يفتح دوكا الفنه كاين اللي يعرفوا وكاين ما يعرفوش باش نفهموا مليح كاين هادو ما جدد انا نقول لك كاين دي نوفو ريش دي جون ما يعرفوش ساكن المارشي هذا كاع تاع ديجيتال يقول لك نخلص له وبالك في اخر وي ما على بالهمش ما على بالوش كيفاش يتعامل كاين دوك تاع دي سوسيتي يعرفوا واش يتعاملوا قال يا خويا حنا تفاهمنا معاك اوكي كي تكمل بعثنا ستاتيستيك تاعك نشوفوا شحال فيزيبيليتي تاعك شحال لونغاجمون تاعك شحال اسكو دخلنا معاك ما دخلناش معاك اذا دخلنا معاك ماذا بينا نزيدوا نكملوا معاك كونطرا ولا نكولابوريو معاك باركونت الا ما كاين والو يا خويا بارك الله فيك السلام عليكم سيتي ان ايرور تاعنا درنا في كونفيونس اي سي سا كاين بزاف الناس يتخلط
رمزي تخلط. اسكو كل عندي واحد اون كيسيون، اسكو كل صانع محتوى يقدر يعتبر مؤثر ولا العكس؟ هما راهم هنا في الجزائر كلهم راهم مؤثرين. لانه مؤثرين هي كلمه كبيره رمزي يعني. مؤثر كلمه كبيره، سي دونجورو، انا نخاف هذه الكلمه ما نكذبش عليك. انا كاين بزاف ناس نسمعهم يقولوا يعني يقولوا للمتابعين تاعهم ما تقولوليش مؤثر، انا صانع محتوى برك تجوا تشوفوا المحتوى تاعي يعجبكم. انا نقول هكذا وخلاص. بصح من بعد في روماركيتها روحي باللي راني نأثر، انا راني قاعد سون فير اتونسيون نقول ندعو ربي ان شاء الله. هذه الكلمه دخلت للدار، الناس كاع ولات تقول وندعو ربي ان شاء الله. هذا تأثير، هذا بالك مسؤوليه يعني. مسؤوليه. كاين بزاف فايس، كاين حاجه مليحه وكاين حاجه مش مليحه. دوك هاك قاعد في الدار تسمع هاك لاصق بسكوتش مع باش كيفاش هذيك مدور صاير داير بسكوتش، هذا اثر هذا في الناس. سي صا انا وليت نخاف ما نكذبش عليك. كاين بزاف يقولوا لي رمزي ما راكش دير لي فيديو كيما كنت بكري كنا نديرو واش كاين اللي يدور في راسنا، واش كاين لاناليز اللي تحب تندار في الجزائر، نهضروا نجبدوا واش كاين في المجتمع. بصح كاين عفايس ماشي ملاح تهضرهم، كي تهضرهم معناتها تزيد تشيعتهم. انا بكري كنت ندير بزاف هذيك الرول تاع يحبوها للدرك، الرول تاع صحاب الرجله لا مافيا الجينيا هذا كيتو. ومن بعد شفت دراري صغار يحبوا يهضروا معايا بهذيك لا فاصون، جي با ايمي باسكو انايا راني ماذا بيا انديريكتومون الجون صغير هذاك هو اللي نسيي نوضوا بحاجه شابه. قال هذه الحاجه ما ديرهاش، ماشي مليح، فوايو ماشي مليح، لازم تكون مربي، تكون هكذا تهضر. هو لا تاثر بهذيك ليماج اللي كنت نلعب بها، يحب يولي يدير هكذاك. يعني ان ريسك سور لي جينيراسيون فيوتور. نعم قلت لك ان ريسك سور لي جينيراسيون فيوتور. الامر هذا تحدث عليه واحد اليوتيوبر معروف من يعني من رواد المحتوى، فؤاد رحيم، ويهضر على هذا لو سوجي. وي هي شوف دراري صغار دركا ولاو يتبعوا بزاف. ماليهم يقلقوهم، راك فاهم؟ يهضروا بزاف. شغل يا اوكي عطي له تليفون وخليه، والتليفون ولا ما يتعش، ودراري صغار بيغ كاين بلو لوان رمزي، كاين بلو لوان. انا سمعت يعني كاين بعض يعني صانعي المحتوى او صانعات المحتوى يعيطوا لها دي مامون، يقولوا لها انا بنتي ما نقدرش ولا وليدي ما نقدرش نتحدث معاه في موضوع معين، ممكن نبعثوا نقول له روح شوف فلان. الا انه هاد الفلان هاد صانع المحتوى راهو يعني يهضر على حاجات اللي تاع ناس من سيكولوجي ما غراح والله. وي حاجه كبيره. انا نشوف بلي كاين نقص في الوعي خاصه. انا قبل كل شيء انايا جو سوي ليسونسي اون ميوزيكولوجي. انا نورمالمون راني انسينيون نقري موسيقى، وقبل ما نقري واش نديرو لازمنا ندوزو على بسيكو ايديكاتيف. بسيكو ايديكاتيف لازم تكون هذه جاب لي ربي افون ما كانش تكزيستي في الشيوخه، ما كانوش يقراو هاد لا سبيسياليتي. دركا نورمالمون ولاو يعطيو لها اون امبورطونس، ولات تكزيستي، وهذه تري امبورطونت. يعني بيداغوجيه التربيه كوا. بيداغوجيه التربيه يا خويا هي الصح. ماشي من هبه ودبه يجي يعني يربي الاجيال. ما تبريزيش لي جان، هذه نورمالمون يديروها في كل بلاصه وبوكو بلوس. نقولوا في التربيه تاع التعليم والتربيه البدنيه يا خويا، السبور رمي يبريزيو مع مرا لي جان. وي يقولوا انت حمار ما تعرفش تلعب، عيب تقول هذه. ما كانش انسان ما يعرفش يلعب ولا كون فو اون بو يا خويا. كاين الخدمه تدبر راسك كيفاش تخدموا، القى له حل. نتايا راك بيداغوغ، راك استاذ، راك خيرت هذا الميتي هذايا، لازم ديروه من قلبك. صح. كاين واحد المثل واقع اللي يقول يا با دو موفيز انسينيون، يا با دو موفيز إيلاف، يا كو دو موفيز انسينيون باردون. كاين ثلاثيه ترى هكذا بثلاثيه، ونسيت المثل هذاك. كاين يعطيك الصحه رمزي. شكرا جزيلا رمزي. كانت اون ديسكوسيون تري انتريسونت. كنا حابين يعني نهضروا اكثر، لكن هذا هو البرنامج، لازم عندنا وقت محدد. تفضل. لي انفلونسور عندهم تأثير ولازم يعاونوهم، مي يفو سيليكسيوني، ماشي من دبه وهبه يا حبيبي. يا خويا نتايا شفت بلي هذا الانسان عنده كوميونيتي مليحه، عنده فورماسيون مليحه، عنده ميساج مليح، اخدم معاه مليح، تعاونوا او كونترير، باسكو راهو يسقم، راهو يبين. بار كونت نتايا يا خويا
سيدي يقول ربق ما باش شنو كترجعوا حاجه سي با بيان. ها واش حبيت نفهمكم وهذه هي يعطيك الصحة ان رمزي. شاء الله. ربق ميوزك يا رمزي يا خو. يعطيك الصحة رمزي. نتمناو لك التوفيق رمزي وكمل الله يسلمك. في المنوال هذا. شكرا جزيلا. يعطيك الصحة. مع السلامة رمزي. صح. Cause you are the only one. عودة مجددا. فريتها. وانت فريتي أنا ما فريتهاش. عودة مجددا مثل ما رانا ساكتين وكنشوفوا الكواليس Oh my God. يعني على 011 كوابيس ماشي كواليس هذه ولا 78 24 45. اتصلوا بنا الا كنتوا نتوما تشوفوا بزاف صانعي المحتوى تشوفوا لي فيديو سور يوتيوب ولا لا الا كنتوا قبل ما تشروا ان برودوي ولا قبل ما تستمتعوا بخدمه معينه ياغورت اكتيفيا باغ اكزومبل. تروحوا تشوفوا في لي ريزو سوسيو. دونك اتصلوا بنا قولوا لنا كيفاش فو كونسومي ان بو هاد لي كونتوني. نروحوا معنا اتصال من عند ريم خالدي. اهلا ريم. Bonjour à tous. Bonjour Rym. Bonjour Rem. Bonjour Hamza. Je Salut. vois qu'il y a une bonne ambiance en coulisses alors. Il y a une très bonne ambiance. Ah, j'ai raté. Une prochaine fois, Inch'Allah. Même en direct, il y a une bonne ambiance, pas que dans les coulisses. Ah bah tant mieux. Ah, bah, Alors. super. Bah, je vois ça. Oui. Oui. Rym, vous travaillez pour Média Algérie, une agence qui travaille beaucoup, c'est un peu le cultivateur de talents des différents influenceurs algériens. Et vous avez, la boîte a réalisé une étude sur les influenceurs en Algérie, si je me trompe pas. Exactement, tout à fait. Donc on a mis en place donc une étude pour un petit peu comprendre qu'est-ce qu'un influenceur, quelles sont les tranches d'âge justement de ces influenceurs vu qu'on en parle beaucoup. Donc ça serait bien aussi qu'on ait un petit peu plus d'informations sur eux. Et justement donc on est à votre disposition pour répondre à certaines questions. Et tout d'abord, bon, j'ai vu que vous avez eu un appel justement avec un des plus grands influenceurs et des plus anciens aussi, Oui. qui est Ramzi Zenga. Oui. Donc il faut savoir qu'un influenceur est un passionné tout d'abord. Donc il s'exprime sur plusieurs plateformes sociales pour partager sa passion. Et de là, avec des années d'expérience et de partage, il a su accumuler une communauté d'internautes qui le suivent et qui s'engagent aussi auprès de lui. Parce qu'on voit vraiment qu'il y a de l'engagement. Il y a d'autres médias, parce qu'il faut savoir que c'est devenu des médias à part entière, mais ce qui est différent, c'est que l'internaute, c'est que le follower, on va dire, peut partager, peut s'engager auprès de cet influenceur et qu'on voit nous en direct et les autres également. Donc il y a vraiment cet esprit de partage et d'échange. Et comme vous avez vu avec Ramzi, ça devient vraiment des experts des réseaux sociaux. On apprend avec eux, ça devient des spécialistes en création de contenu à destination justement de leurs abonnés et qui ont eux aussi une ligne éditoriale bien spécifique. Parce qu'un influenceur est différent d'un autre. Ils ont vraiment su créer justement cette ligne éditoriale sur que ce soit sur leur page Instagram ou sur leur chaîne YouTube. Est-ce que c'est eux qui créent la ligne éditoriale, la dite ligne éditoriale, ou est-ce que c'est l'audience qui le fait en fait au fil du temps? Quand vous discutez avec eux, eux ils ont commencé, ils savaient pas ce que c'était, c'était des précurseurs, ils ont vu comment ça se passe et tout ça, et je pense que ça se fait de manière naturelle. Lui il partage donc ses passions à lui, sa ligne éditoriale, il a des followers et je pense que c'est vraiment un mix des deux. Ils se rejoignent au milieu, quoi. Exactement, parce que du moment qu'on est parti suivre un follower, c'est que ça nous parle quelque part. C'est que ça nous parle, exactement. Donc ça se fait au fur et à mesure et c'est des humains qui évoluent, qui voient des choses et tout ça se fait, je pense, vraiment conjointement entre le créateur de contenu et sa communauté. C'est pour ça qu'on parle vraiment de communauté. Ils grandissent ensemble, oui. Rym Khaldi, on constate depuis quelques années déjà que ce métier d'influenceur a un peu changé les codes de la publicité classique. Qu'est-ce qui pousse les sponsors ou les marques à faire un placement de produit, on va dire, qu'une pub classique? Bon, il faut savoir que ça évolue, on est en constant changement et tout ça. Il y a eu l'ère du digital et l'opportunité que nous a ramené justement l'ère du digital, c'est la naissance
de ces influenceurs. Mhm. Et c'est pas que ça change les codes, mais ça évolue. Je précise vraiment ce terme-là parce que un annonceur qui veut communiquer sur un produit, il a plusieurs canaux de communication. Il va pas aller seulement sur la télé ou sur la presse ou sur le web. Chaque média a son message, chaque média a son contenu. Et là, on a une nouvelle opportunité qui sont les influenceurs avec la création de contenu. Et pourquoi les annonceurs vont chez ces influenceurs, c'est parce qu'ils savent comment parler justement à cette communauté. Parce qu'il faut savoir qu'un annonceur ne va pas dire, un annonceur qui a une stratégie de communication, il va pas aller vers un influenceur et lui dire voilà ce que tu vas dire. Donc tu vas dire cette phrase avec ce mot, avec ce produit-là. Tu vas montrer le produit comme ça. C'est pas comme ça que ça marche. Si on va chez l'influenceur, c'est parce que c'est lui qui a bâti justement cette communauté et on va lui dire voilà ce qu'on a, voilà ce qu'on pourrait faire. C'est limite ça. Donne-nous ton idée, c'est à nous de s'aligner avec toi. C'est comme ça que ça marche. Mhm. Alors qu'un spot publicitaire, oui, il y a une stratégie derrière, effectivement. Il y a une cible qui est visée. Il y a un temps, on peut le diffuser par exemple à 18h parce que notre cible est ici. Mais voilà, c'est quelque chose qui est déjà fait. Mais qu'est-ce qui est différent, on va dire, c'est parler autrement du produit et qui soit en adéquation avec la cible de l'influenceur à ce moment-là. Mhm. Voilà. Est-ce Donc on n'est pas en train de, c'est pas en train de noyer toute la communication qui se fait autour de la télé, de la radio ou du digital. C'est autre chose. On communique autrement sur les plateformes de ces influenceurs. Mhm. Par rapport aux abonnés, est-ce qu'il y a un seuil référence pour que le producteur de contenu puisse se positionner dans les premiers rangs des plus influents, on va dire? C'est pas le nombre qui fait le C'est pas le classement, je nombre, pense. c'est- Oui, mais il y a c'est la sûrement un réactivité. seuil. C'est la C'est- réactivité. Mais c'est... Voilà, Oui. il y a l'engagement qui est calculé. Mhm. Et C'est parfois, Ipsi qui dit ça, hein. C'est un routeur de recherche d'influenceurs en fait. Ça s'appelle Pardon Ipsi. J'ai fait mes recherches, c'est le routeur de recherche d'influence Ipsi qui dit que le classement n'est pas fait selon le nombre, mais plutôt selon la réactivité des abonnés avec les publications des... Exactement, l'engagement est important et après ça dépend aussi en termes de communication. Comme je vous ai dit, il y a une stratégie autour. Parfois on n'a pas on va dire les influenceurs stars qui sont qui ont des millions d'abonnés. Donc peut-être pour une communication ciblée, c'est pas cela qui nous intéresserait. On irait sur les micro-influenceurs pour avoir dans une communication de niche. Donc vraiment tout dépend de la communication qu'on veut élaborer. Donc c'est pas un influenceur qui a 10 000, il est intéressant. Si 10 000, cet influenceur qui a 10 000 et qui est dans un domaine défini, on va dire dans la photographie, c'est lui qui nous intéresse et qu'il a un taux d'engagement intéressant, ben, on ira vers lui. C'est pas seulement la masse qui nous intéresse. Justement, ce qui est intéressant avec le digital, c'est qu'on peut vraiment cibler. Avec les influenceurs. Le digital, avec Oui, les influenceurs, oui. c'est qu'on peut vraiment cibler. Il Grâce faut savoir aussi qu'il y a des thèmes, des centres d'intérêt qui sont... il y a justement sur notre étude, on a les sujets les top 15, on va dire, des sujets de prédilection. Donc, vous en avez parlé tout à l'heure, il y a la mode qui revient en numéro 1. Il y a la photographie, il y a la télévision, il y a la beauté, il y a le foot. Donc vraiment tout dépend de la communication qu'on veut faire, quoi. Voilà. Donc on va pas dire qu'un influenceur à 50 000, il n'est pas intéressant. Tout dépend vraiment de la communication qu'on voudrait faire. D'accord. Merci beaucoup, Rim Khaldi. Merci. Merci Rim. Merci, au revoir. Au revoir. مازال دايما على ما راناش ساكتين على 021 78 24 45 اتصلوا بنا قولوا لنا كيفاش تشوفوا لي انفلونسور وشنو هما لي كونتوني اللي تبعوهم بصفه كبيره فيما يخص لي انفلونسور ولا صانعي المحتوى في الجزائر. نروحوا نسمعوا موكس عيب ونعاودوا. Cause you are the only one. عمي اوديتور دي راديو ام وتتبعي رانا ساكتين. مرحبا بكم في الشوط الثاني من هذا العدد الثاني من الفصل الثاني من حصتكم رانا ساكتين. Là aujourd'hui comme vous avez vu avec ma collègue et moi-même Ramzi et la dernière Rim Khaldi, deux excellents échanges qu'on a eu en première partie. On a parlé du marketing d'influence. Rim Khaldi a parlé des catégories, je peux les faire rappeler rapidement.
On a les product reviews, ceux qui font des reviews sur des produits, يعني يقول لك واش من produit مليح واش من ياغورت مليح. On a des art reviews. Là, on rentre dans des catégories un peu plus sérieuses. Bon, le product review en Europe, c'est très bien fait parce que c'est des personnes cultivées qui le Surtout font. dans le domaine de la technologie. Technologie, exactement. Audiovisuel, la c'est photographie, tout ça. Moi, exactement, j'adore ça. exactement. Donc c'est des personnes qui savent de quoi elles parlent. Avec le art review, le cinéma, musique, hein, des reviews de séries, de films. On a le digital income tips, des personnes qui vous montrent un petit peu, ou là qui montrent aux influenceurs en herbe comment faire de l'argent justement sur Internet. On a le gaming, bien sûr, Rani Ani Ta'rif. On a le beauty, Rani Ani Ta'rif aussi. Là, on parle de voilà les tips concernant le maquillage, comment s'habiller, voilà. Même la beauté, qui a aussi les revues sur les produits. Parce que Oui. même la beauté, déjà, c'est un domaine très vaste. Il y a plusieurs domaines. Sous-catégories, Ouais, oui. sous-catégories. On a les commentaires de l'actualité, le vlogging lifestyle et le travel vlogging à peu près. Donc, quels sont les objectifs du marketing d'influence, soit ça peut être de l'éducation, income, ce qui ils ne font ça que pour se faire de l'argent. Ils veulent se faire connaître, voilà, pour une raison ou pour une autre. Hein, peut-être que c'est des besoins d'identification. Il y a un petit côté psychologique qui rentre en considération, ou là des besoins d'attention. Qu'on a le routeur de recherche Ipsi qui nous donne un peu le classement des meilleurs influenceurs. On dit صانعي المحتوى, mais parmi صانعي المحتوى, on peut parler d'influenceurs. Riyad Mahrez, on peut dire que c'est un influenceur ou pas? ماشي صانع محتوى بصح influenceur. Exactement, voilà, c'est exactement ce que je voulais dire. Riyad Mahrez, en parlant de lui, vient en première place des meilleurs influenceurs en Algérie avec 5 millions d'abonnés. À rappeler que c'est pas le nombre d'abonnés qui m'a connu Amir en première partie qui fait l'influenceur ou là la force de l'influenceur. C'est le taux d'engagement, exactement. Adna Rifka en deuxième partie, me demandez pas pourquoi je rigole, avec 2 millions d'abonnés. Adna en troisième partie, Amira Ria qui est styliste, est devenue animatrice à la chaîne nationale. Qui jouit de 4,1 millions d'abonnés. En quatrième lieu, on a Inès Abdelli, 3,2 millions. Inès Abdelli, elle n'est pas productrice de contenu, elle est actrice. Je sais pas. Là, je connais la dernière hadith de Doll Beauty et franchement, je la trouve cool. Je sais même pas si tu as fait de Doll Beauty. Oui, elle fait des vidéos. Oui. De beauty et tout ça, mais je pense pas qu'elle soit. Mais tu sais, je fais des aériens. Non. Donc je sais pas pourquoi. Au contraire, je pense. L'audience تاعها في الجزائر بزاف وهي ما تكونش في الجزائر. يتبعوها من الجزائر لانها جزائريه، دونك كاين بزاف صانعي المحتوى يعني من الخارج يتبعوهم بزاف des Algériens. Oui. Beaucoup de questions. Il nous reste pas mal de questions à aborder en deuxième partie. Avant de nous plonger dans ces considérations, nous نسمعوا رأي الشارع الثاني لهذا الشوط الثاني في اتجاه هذا الموضوع، ونعاودوا نولوا معاكم ومع أميرة ومع les invités تاعنا pour en débattre. تاع جو في اللبسه في نيمبورت كال عفايس ميم ديجا دي ريسيت ستيل هكا ماكياج نيمبورت كو. وتشوفي بلي فادوك؟ وي بيان سور كيما انا وحده نلقاهم بزاف في حياتي. ما انا ما يبانيش ميتي و نقدروا نقولوا ميتي. وعلاش؟ باسكو يجيبوا فيها دراهم. نشوفهم كانوا وين يعجبوني يقيسوها شغل عفايس ملاحه هكذايا شغل يفيدوا الناس، وكان من ذاك ما عندها حتى معنى يتباهلوا يضحكوا يغنوا هكذا والناس يتبعوهم. ولا كي تعرفي شوفي هي نورمالمون ماشي اميتي، مي كيما كتشوفي دوكا ورجع اميتي يدي شغل يديروا عفايس دو نيمبورت كوا صيب عندهم 4 مليون دو فيو، ميم يتجاحوا ويسبوا يطلعوا لهم لي فيو هكذايا. عندي ان باج في انستغرام اف زينو 6 تاع حفافه نبريزونتي فيها لي كوب تاعي والاخر، والحمد لله عندي دي كليون كاع لا بليبار تاع لي كليون تاعي يجوني من الانستغرام، والحمد لله ما عندي تفاعل وكاع يتيك. ديري عفسه مليحه ولا ديري عفسه ماشي مليحه حاصن كاين غاشي اللي يتبع برك يتبع ما بالوش هو يتبع مي راهو يتبع. Voilà. Donc, on a dit que le marketing d'influence, c'est un domaine très vaste. Il y a plusieurs domaines. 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 Il y a plusieurs doma
كما قالنا اف زينو 6 اسكو يعني المتتبعين يتابعون لكي يتابعونا just for the sake of following ولا يعني كاين un objectif derrière ولا ils se nourrissent de ça اسكو صانعي المحتوى اللي هما يديروا يعني من المسؤول في الجزائر عن صناعة التفاهة في المواقع هل صناع المحتوى أم المتابعين هذه هي la question تاعي que je vais poser peut-être à Rami Zemouchi qui est avec nous au bout du fil. Allô, bonjour. Bonjour Rami. أهلا رامي. Salut Ramira. Salut Rami, merci beaucoup d'être avec nous aujourd'hui, de participer à Texaha. Merci à vous de m'accueillir aujourd'hui. C'est un plaisir pour nous, d'autant plus que vous êtes un créateur de contenu en bonne et due forme, hein, on peut le dire. Vous avez une chaîne YouTube qui s'appelle Tech Up. Je pense que c'est un petit medley entre technologie et start-up. Voilà, c'est Tech Up Channel. C'est un média que j'ai décidé de commencer il y a quelques mois. Oui. Ce que j'ai toujours remarqué un peu partout dans le monde, c'est qu'il y a un écosystème de start-up qui commence à émerger. Ce qui est important, c'est d'avoir aussi un média qui puisse donner une certaine crédibilité aux start-upers, qui puisse suivre donc les entreprises, etc. Et en Algérie, depuis les dernières années, hein, si je puis me permettre, on a commencé quand même à avoir un écosystème qui se développe, où à chaque fois il grandit, etc. Et moi, je me suis dit que voilà, même Hadi, ça peut être considéré comme une start-up dans le médiathèque, dans laquelle, il y a une création de contenu, il y a des interviews avec des gens de l'écosystème, il y a des couvertures, hein, des événements en Algérie ou là même ailleurs. Et donc, c'est un peu ça l'idée du média Tech Up Channel. Qu'on est en train de regarder en live sur notre live Facebook, on est en train de voir les images un peu de... je peux te tutoyer? Tu es jeune, tu parles de technologie. On est cool. Hein. On est cool, on va se tutoyer. Donc on est en train de voir les images un peu qui défilent avec ton petit col roulé jaune et tes lunettes, ça te va super bien. Donc parle-nous... Le professeur. Le professeur, on dirait le professeur de Casa de Papel. C'est ma marque, moi, les cols roulés. Vous avez trouvé que je ne pas, donc... Ah, d'accord. Ah bah c'est fait exprès pour la chaîne, justement. Un peu, ouais. Enfin, oui. J'ai commencé depuis un certain moment. Et donc là, je me suis dit que voilà, c'est la marque déposée, quoi. C'est très bien, ça marche. Hein. On sait tous que voilà, il y a des petits ou des petites, je sais pas si c'est féminin ou masculin, mimiques qu'on voit un peu partout chez nos youtubeurs préférés. Moi, je les reconnais tout de suite. Hein. Je sais pas. L'un de mes youtubeurs préférés, c'est Elisha Long et voilà, à chaque fois il dit, qu'est-ce qu'il dit? Peus, il dit Peus au lieu de dire Zama Peace. Et c'est devenu, voilà, c'est rentré un peu dans la culture de cette chaîne YouTube. Parle-nous un peu, Rami, de tes débuts. Comment tu t'es dit, c'est bon, Lyoma, je vais me lancer? Justement, c'est la question qui me revient souvent et la réponse est que depuis quelques temps, j'ai terminé mes études en informatique et j'ai eu la chance de participer à quelques événements tech dans le monde entier. Oui. À savoir par exemple le Web Summit, le TechCrunch sont des événements très très prestigieux dans lesquels j'ai rencontré des gens de la technologie, des gens très célèbres. Genre j'ai rencontré, je sais pas, des patrons, j'ai rencontré des patrons qui m'ont Tinder, qui m'ont d'autres applications, qui m'avaient Esco, des gens de chez YouTube, Google. Et je me suis dit, c'est un peu une chance de participer et ça serait bien de partager tout ce que j'ai vu en format plus ou moins formel. Donc, malgré les stories, les photos que je prenais pour le plaisir. Et depuis l'année dernière, donc la fin de l'année 2019, qui était une année très chargée en termes d'événements tech, en termes de start-up, etc. J'ai commencé à prendre des photos, à faire des interviews avec des gens sur place. J'ai essayé parfois j'ai essayé de parler avec des VIP, parfois ça marche pas. Et parfois ça marche. Et à chaque fois, je me suis dit, voilà, ce serait une bonne occasion pour commencer à créer du contenu d'une manière plus organisée. Donc, j'ai décidé de trouver le nom, Tech Up Channel. Je voulais tout le temps avoir un média dans le futur, mais ce qui m'intéressait le plus, c'est d'avoir déjà une communauté, une base. Et cela, c'est dans le Maghreb et partout dans le monde, hein, prochainement. Oui. Parce que déjà, c'est un projet qui devient de plus en plus célèbre, que ce soit en Algérie, en Tunisie, au Maroc, c'est un peu partout. Oui. Et j'ai commencé par créer du contenu. C'est la meilleure manière d'attirer plus de communautés pour par la suite être beaucoup plus dans le sens média, donc tout ce qui est articles, couverture, etc.
Super. Est-ce que le côté tendance des aides ne t'a pas fait peur, n'a pas été un frein enfin pour ton lancement, quoi? Parce que quand on regarde les tendances en Algérie, ça fait peur. C'est pas, la technologie ne fait pas partie des contenus les plus suivis, on va dire, en Algérie. Donc tu t'es dirigé vers une niche au départ, quoi. Tu t'es dit, je vais avoir une petite niche, quoi. Pour commencer. Et Mazal, c'est rare. Et il faut avouer que Mazal, je veux avoir une niche. Parce que déjà, dans le cas, par exemple, quand je fais des lives, et d'ailleurs même aujourd'hui j'ai un live avec un start-upper français, je partage dans les groupes des gens intéressés, des groupes start-up Algérie, des groupes Hadou, et les gens qui sont réactifs, qui comprennent le droit, qui réagissent, qui donnent leurs idées, qui critiquent. Oui. J'aime bien la critique, surtout à cette phase qui est un peu dès le début. Et donc, c'est ça qui m'intéresse le plus. Après, je sais que au bout d'un certain moment, après 2 ans, ou 3 ans, oui, il y aura plus, j'aurai une audience assez diversifiée, des gens qui seront intéressés. Alors, a priori, au début, c'était beaucoup plus tout ce qui est des gens dans la tech, des gens dans les startups, etc. Après, si on commence à élargir un petit peu quand même des étudiants, les jeunes, parce que moi, je suis là, tout ce qui est technologie, chez les tout ce qui est téléphone, etc. Après, même tout ce qui est technologie, genre le savoir, le software, etc. Et par la suite, les professionnels, pas vraiment dans la technologie, mais ça va. Genre, ça veut dire qu'ils comprennent, ils essayent de s'informer. Donc, est-ce que tu fais quelque part de la vulgarisation de la tech, quoi? Tout à fait, tout à fait. C'était ça l'idée, Sani, c'est de prendre des notions plus ou moins compliquées, comme je sais pas, blockchain, fintech et tout ça, et c'est les simplifier en capsules vidéo. D'ailleurs, j'en ai fait quelques-unes, mais surtout Mazal, avec cette rentrée de Shabbat, j'ai beaucoup plus me focalisé sur ça. Quelques notions qui m'a, par exemple, aujourd'hui, on va parler de legal tech, c'est-à-dire les startups dans le monde juridique. Et ça, c'est très intéressant parce que ça intéresse non seulement les gens de la technologie, les gens dans le domaine juridique et aussi toute personne qui souhaiterait savoir comment ça se passe, les gens sont curieux. Et c'est sur ça que j'ai envie d'investir. Excellent. Dernière question pour moi. Quels sont les top 3 de tes meilleures chaînes YouTube que tu Faut qu'on précise, dans le monde ou en Algérie? Ah, dans le monde, pas en Algérie, surtout pas en Algérie. Dans le monde? Oui. Je suis un très grand fan de Linus Tech Tips, tu connais? Oui. De Marcus Brownlee, MKBHD. Oui. Et un YouTuber français que j'adore beaucoup et que je partage beaucoup, c'est Léo Duff, qui est un très très grand fan de Apple. Donc là, moi, je suis un très grand fan de Apple. D'accord. Donc c'est un de mes YouTubers préférés qui crée du contenu d'une très très bonne qualité, qui va un petit peu dans le deep de la tech. Bruce Benamran, tu connais ou pas? La chaîne Y Penser. Y Penser, j'allais parler de cette chaîne. Oui. Franchement, c'est une excellente chaîne, oui. Ouais. C'est une chaîne incontournable. Incontournable pour ceux qui veulent se cultiver sur des sujets très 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 lourds, mais il vulgarise très très bien Bruce, et il est très très sérieux. Merci beaucoup Rami, et on te souhaite un grand succès pour ta chaîne YouTube. Ça nous fera du bien, ça nous changera de l'Activia, du yaourt Activia. Merci Rami. Merci Rami. Au revoir. Au revoir. Est-ce que j'aurais des problèmes avec la marque Danone? Oui. De sérieux problèmes. D'accord, je suis prêt. Donc pour si tout. Hassan El-Khadi veut avoir le sponsor Danone, c'est pas gagné. C'est raté. C'est pas Danone le problème. Franchement, c'est pas du tout ça le problème. Le problème, c'est les influenceurs qui nous disent à quel point qui se posent en spécialiste de la, je sais même pas de quel procédé fait fabriquer du yaourt. En tout cas, qui sont aujourd'hui spécialistes du yaourt et demain de la céramique. Moi, c'est plutôt ça qui me dérange. On va écouter une petite chanson et on revient tout de suite après avec Amira Boudjman, Smo Freakland. نعود بكم من جديد مع أمير أبو جمعة وحبيبنا الذي يتصل بنا من بريطانيا العظمى زميلنا وصديقنا عبد المالك. مرحبا بك. ويلكم مستر عبد المالك. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا عبد المالك. وبون أبخي-ميدي à tout le monde. Merci عبد المالك. وكل المستمعين الذين يستمعون لراديو أم. تحية رائعة من طرف صديقنا عبد المالك اللي يتصل بنا من لندن الشهيرة والجميلة. من بريطانيا ماشي لندن. ماشي لندن. في بريطانيا. من بريطانيا. Le nord de l'Angleterre précisément. Le nord de l'Angleterre, d'accord. نعم. Comment il fait quel temps? Ça va والله الحمد لله عبد المالك. وريحت شوية. ريحت ça va الحمد لله.
صافا الحمد لله باسكو كنا نسمعوك مالغري كي اتصلت بأميرة وي مالغري كي اتصلت بأميرة وي كنا تبعناك شوية كنا نسمعوا فيك بلي رحت للبحر وبحرت وريحت شوية بصح كنت شوية مديبريسي على كل حال كنت مديبريسي ما جي كلش مغلوق فالبوردرز مغلوقين كنا حابين نجو نزوروكم ميبي في بريطانيا والله ولا يو ويلكم على كل Thank حال جو سوي تري هيرو اللي بلي يو ميد ات باك لي راديو ام انا جيتي تري كونسيرني وعلاش كنت على بالك محسن ولا نو ماشي من المسألة هذه أنا دائما كي نتكلم معاك ونقول لك يعني ستدي وي نيد يو ذير تما تحقق تكون يعني على الأمور يعني Je suis là, je vais pas bouger. Pour l'instant, مازال ما الحمد لله. De toute façon, البوردرز مغلوقين دونك ما عندي من راح. لا لا إن شاء الله إن شاء الله. Si je quitte Radio M, ça sera pas pour rester en Algérie. Voilà, ça c'est dit. Comment ça va Abdelmalek? والله الحمد والشكر إلى الله سبحانه وتعالى. الحمد لله. وش رأيك في موضوع اليوم يعني? Est-ce que c'est quelque chose qui vous parle personnellement? Parce que c'est très fréquent يعني en Angleterre le digital influencing. على كل حال bien sûr le digital donc حنايا par exemple au niveau de la Grande-Bretagne c'est tout à fait naturel حنا نتكلموا في الموضوع الجزائري من الناحية الجزائرية حنا زعما ناخذ مسؤولية على نتكلم على نفسي وعلى الناس كيما حنايا سي تري امبورطون يكونوا لي جون هادوما والديجيتال وكل واحد يتكلم كيما يحب وكذا خاطش اون سويت تو الموند راك شايف كيفاه انا بيرسونيلمون كاين بزاف ناس اللي كيما حنايا يعني اللي يحبوا كيما مولفين نقصروا خويا حمزه واميره وتو لي زيكوتور كيما يقولوا دي راديو ام احنا يعني كي نسمعوا باش نسمعوا النظر تاع الناس واحد اخرين on entend de tout le monde نسمعوا من كل باب فهمت حبيت نقول لك حمزه وي سيتادير نسمعوا من لي جون نسمعوا من الناس الكبار نسمعوا الراي الاخر نعم يعطيك الصحه. Et du coup, voilà, comme t'allais على شوية sur ce qui se passe dans ce domaine-là en Algérie. Oui, Amira. Est-ce que tu من الناس اللي قبل ما يشري حاجة un produit ولا قبل ما يروح يخلص un service يروح يشوف les revues عليه في les réseaux sociaux يوتيوب فيسبوك ولا لا؟ ماشي في الفيسبوك بيان سور لازم تطالع يعني الحمد لله هذه سخرة من عند الله سخر لنا شوفي أنا من هذوك الناس لي جو سوي دو لا اونسيان جينيراسيون سيتادير الانترنت وهاد لي تكنيك وكذا كاين جو سوي جيتي كونتر او ديبي كيما كامل كيما نقولوا لا اونسيان جينيراسيون بيان سور ولادي اي سون بلو رابيد في هاد الامور عليا انايا مي بيان سور هي لو بوزيتيف سي تو افي ناتورال يعني كيما كي نزكي على الدراري ولادي نقول لهم يعني ما تتهموش به تسمى يفو با ماتر سي تروك لا très important que l'importance هذيا تولي كيما يقولوا تهتم بهذه الانترنت وكذا ومنايا اكثر من اللي يكون عندك الكومن سنس كيف فاهمه امير سيتادير واش حبيتي تقولي لي بو تو ريبوندر تا كيسيون بيان سور كو جو فوا دي شوز زعما حاجه انا نشريها ميم في الدار كي تكوني حتبدلي حاجه ولا تشوفي يعني دونك بدلوا لنا شويه ان بو زادوا لنا هذه الثقافه تاع نروحوا نشوفوا لي فيديو لي توتو نشوفوا اسكو هذاك لو برودوي مليح اسكو يفو الكو ولا لا اسكو هذاك باغ اكزومبل في لي فواياج نشوفوا اسكو تيل كومباني مليحه على الاخرى ولا نشوفوا لي زوتيل دونك بدلت لنا شويه الطريقه تاع لا كونسوماسيون ولا كيفاش نشريو كاش حاجه ولا قبل ما نشري ولا قبل ما نديروا لو بروميير با نروحوا نشوفوا دونك جو بونس كو سي ان بوين بوزيتيف في لي يوتيوبر ولا لي انفلونسور ان جينيرال فيه البوزيتيف وفيه النيجاتيف دوك ولا الانسان يستعمل المخ تاعو كيما نقولوا العقل تاعو انا عندي زوجه باغ اكزومبل تشري من الانترنت بصح بلا ما يجربوا دانييرمون الا اشتي ان سال دو بان كومبلي من الانترنت فهمتني انا من هذوك الناس اللي جو فوا لا كومبيتيسيون زعما كي حبيت تبدل سال دو بان ديتها نشوفوا ماذا بيا نشوف لو برودوي قدامي تما كيما يقولوا المس ونهتم ومن بعد هذيك جو ريغارد لا ديفيرونس صافي كاين البوزيتيف وكاين النيجاتيف كاين حوايج الانسان كيشوفهم تما ديك هو يسمع للناس نظره واحده اخرى صح ولا لا اميري تما سافا تو دوني اون ايدي بلوتر كوتي وي وانت دو يو بريفير يعني تروح تشوف وتمس لي برودوي على لونسيان اولد سكول ولا تشوفهم ان ديجيتال ومن بعد تفيريفيهم كي يلحقوا لك
لا اولد سكول Old school. بريفيرابل. بصح نعطيك ان اكزومبل خويا حمزه. وي كيما اليوم راني لابس كوستيم وكرافاطه وراني نصوت، الله راني يبارك. بدلت يعطيك الصحه. بصح اليوم كيما نقولوا ما رحتش نشري ديريكت، راني كنت كيما يقولوا سيرفيس، كيما نقولوا بوغ اشتي. اليوم رحت جافي كيك شوز افير شي موا اي تو سا وي باش نشري واحد الدوزان، فهمتني؟ رحت كيما نقولوا غاردن سانتا، جي بري ان بتي ديجوني في هذه الجهه ومن بعد رحت الجهه الاخرى ومن بعد بوفوار لي بري اون ميم طون بوفوار لو ماتيريال، Yeah. فهمتني؟ ومن بعد بيان سور جي ريغاردي كنت ندير جرين هاوس هكذايا، اون ميم طون شفت في اليوتيوب، اون ميم طون شفت شحال يسوى في الانترنت، وحبيت نعرف ولا الماتيريال كيف وكومون سا فا سباسي او نيفو دو بري اون ميم طون نيفو دو ماتيريال. window shopping selection. يعطيك الصحة. I did my window shopping. Yeah. I compared the price. I touched the material. مسيت في يدي وشفت واش راني حنشري، ودوك نجم نكومباري، ودوك نزيد نشوف كيما Like you have a full image of the product you want to. Absolutely, you got it spot on. جبتها exactement كيما حنا. autant que les jeunes des fois راني نشوفها في ولادي نو ما ماهمش من هذيك لا جينيراسيون، يضل نهار كامل وانا ريسيفي لي ديليفري هنا للدار. الطفل حتى نقول لهم نقصوا زعما Easy buyers. They become easy buyers. easy spenders. Yeah. تسمى كونسوماتور. خاصة انه لو اي كوميرس عندكم يخليكم، انا كاين ناس يقولوها، كاين بزاف ناس يقولوها بلي كي تشري بلا كارت تشري ديريكتومون سور انترنت ما تحسش دراهم كيش تخرجهم، ماشي كيما من قبل وين ولا في الجزائر باسكو حنا ناقص شويه لو اي كوميرس، دونك ماشي كيما تخرج دراهم تحس هذيك لا سوم ولا تبعتها اون فيرمون اوتوماتيك. حنا شموها والله اميره يعني كيما نقولوا راكي في الميزان هذاك. مي باغ اكزومبل كيفاش جو في تو ريبوندر ا سيت كيستيون. لا نوفيل جينيراسيون حنا رانا من لا اونسيان جينيراسيون، رانا بلوس دو 35 ans هنا في لانجلتير. صافي في وقتنا بوغ افوار ان كريدي كارد ولا كيما نقولوا ان كونت بانكار ولا شغل كان تري سامبل، مي لازم تبروفي لي بلي عندك ان كونت، عندك دراهم، عندك خدمه اي تو سا، سيتي سامبل. مي في المساله هذيك هما كاسكو يزون في كيما قصرنا قصه هما كونت يفون دي بلان هنا في لوروب. C'est pas des plans تاع 1 mois 3 mois, c'est des plans de 20 ans. هما la nouvelle انا ولادي بين زوج نضل نوضيهم. جيتي كوميرسون بوندون 25 ans. كيف الدراهم نديروا لهم سيتو واحد اللي جا من الجزائر، فهمتي؟ الدراهم نديروا لهم قيمه، سيتادير ولادي كيفاش ربيتهم هنايا اللي بلي يفهموا قيمه الدراهم، لاخاطش سي تو تافي ناتورال. هما واش الحق انا بيرسونيل راني في هذا دوكاتيك، راني في هذا الوقت اللي نمشي بالكاش وعندك الكارطه تاع البنكه، سي تو تافي ناتورال. مي بيان سور سي فو كي تروحي للبلايص هنا تشوفي ناس اللي ما مش يمشيو كامل بالكاش. الكاش كاين لي جون هذوما نساوه الكاش كومون، باسكو بيان سور هما ils ont préparé pour cette génération كيفاش ينسيوهم في الدراهم وكيفاش. مي علاش دائما كي نهضروا ونيفو لازم يدخل فيها لا بوليتيك. بصح هنايا اميره المساله تاع لي كريدي هذا اللي لي جون هذو لا نوفيل جينيراسيون ما يحسوش كيفاش على الدراهم، بصح باسكو الحكومه موفرت لهم، باسكو لازم تفهمي بلي سي تو نا با ان بولو وما عندكش مدخول شاك موا ما تنجمش تصرفي مالغري بلو كريدي بونك. الناس انا راني نقصر في الجزائر كي ندخل ويقول لك لو كريدي ماشي هكذا كوميم، باسكو à la fin du mois il faut que tu paies le minimum تاع الكريدي هذاك. كل واحد شحال عنده الكريدي تاعو، راكي فاهمه؟ سيتادير لو كان ما عندوش خدمه وما عندوش مدخول مي il peut pas avoir un crédit quand même. فهمتي اميره؟ مدروسه كلشي مدروس. قلت لك كلشي مدروس. يعطيك الصحه. كل دائما كي نقصروا كلش، شوفي اميره كلش عنده حسابات. هذا واش حبيت نقول لك، مام هكذا كي يكونوا دي بارون كيما نقولوا ماتور. وحنا انا نهضر على نفسي وكاين بزاف الناس كيما حنا ولادنا ربيناهم يبدا يفهموا قيمه الدراهم. وعندك سي ديفيسيل كون عندك دي جون هكذايا. راني في هذيك الحكايه لي ولادي اونتر 22 و 25 ans. ولو كان يحبوا يولوا دي انفلونسور عبد الملك تخليهم ولا لا؟ نعم. لو كان يحبوا يولوا دي انفلونسور سور انستغرام ولا تيك توك ولا يفول بروندر سيت ديريكسيون. حمزه دو نو سامثينغ، انا من هذوك الناس كونت زيتي بوتي لي جون تاعي الدراري اللي درت لهم كمبيوتر لازم نشوف قدامي في الدار في لا مونجي وكذا وكذا. ومن بعد الاج دو 16 ans et 17 ans et tout ça
بيان سور عندهم كلش وحدهم. Of course. جو سوي ان بو فليكسي في هاد الامور هادوما. شوف حمزه دوك نحكي لك شويه برك ما نطولش باسكو باك ما عندناش الوقت. جو سوي تري سامبل. Oui. سيتادير بيان سور عندهم كلش، عندهم هادو الانستغرام كيما الطفله بنتي ما نسقسيهاش ميم با، بصح مربين ان شاء الله إن شاء الله. دون اون سيتوياسيون اللي هم فاهمين اللي بلي هما مسلمين، راهم فاهمين اللي بلي جزائريين، وراهم فاهمين واش يجوز وواش ما يجوزش. تما you have faith and confidence in your education towards your والله your child. يا حمزه كي نقول لك زعما لا كونفيدونس، عندي كونفيدونس ربانيه. سيتادير كيما نقولوا تعبنا ووقفنا ونظمنا بصح تو برومي غيان، ما تنجمش، هذا علم الغيب. Yeah. حنا نتمناو. Let's call it faith. نعم. Let's call it faith. وي تراي تو بي سيف. زعما نعطيك ان اكزومبل، كل حاجه كي نتكلم مع الدراري تدخل الطفله ولا تخرج ولا نروحوا ناكلوا ولا دائما نقول لهم ما تنساوش بلي كاين هذا حرام، كاين هذا حرام، ردوا بالكم ردوا بالكم. تسمى يو كيب ريبيتين ان يو هوب فور ذا بيست. بيان سور عندك الزوجه تعاون. انا في المساله تاعي الزوجه تاعي اوروبيه وكذايا، صافي لازم دير لا بالونس هذيك اللي بلي الحمد لله. شغل هبطت تعرف الجزائر اكثر من 20 خطره. سيتادير elle comprend qu'est-ce qui se passe et qu'est-ce que devrait pas se passer. D'accord. شايف كيفاه؟ D'accord. الدراري دون 25 ثم ان شاء الله نتوكلوا على الله إن شاء الله. ونربيوهم في الطاعه والدين ان شاء الله. إن شاء الله. وما ننساوش الجزائر الجزائر الجزائر. إن شاء الله. Merci beaucoup عبد الملك. يعطيك الصحة عبد الملك. والله غير بلا مزيه والحمد لله اللي راك بخير. الله يسلمك. Always pleasure talking to you. وتوحشناكم بزاف وخليتوا علينا الوحش وهاد نقصوا لنا من لي فاكونس هادوما. خلاص يا plus de vacances. سلام أنا الجاي. هنا. الحمد لله اللي راكم بخير. بون ابخي ميدي à tout le monde ان شاء الله كبير وصغير لكل جزائريين وجزائريه. إن شاء الله. Thank you so much عبد الملك. Always a pleasure talking to you. Bye bye. Absolutely me too. بن زوج. à tout à l'heure et bon après-midi. Merci عبد الملك. مع السلامة. في الأمان الله في الأمان. On va écouter. Soul King. Voilà. On va écouter notre ami Soul King. Cause you are the only one. On est de retour sur le plateau de Radio M, le plateau de Manana Sektin, avec un nouvel appel téléphonique avec nous, Anis de Béjaïa. Prochaine, j'espère. Allô. Oui, allô. Salut Anis. Salut, monsieur le khair. Donc, c'est Anis de Béjaïa. J'aimerais intervenir sur la thématique d'aujourd'hui. Oui, et ça nous fait énormément plaisir, merci. Comment? J'ai dit ça nous fait énormément plaisir que vous fassiez déjà, ça. bon retour de vacances, etc. Et c'est bien de commencer la saison comme ça. Oui. En fait, je voulais intervenir par rapport aux influenceurs, parce qu'on voit cette vague qui est nouvelle chez nous, mais qui ailleurs déjà qui est un peu installée déjà, oui. Installée, etc. Et aussi les chefs d'entreprise font plus appel à ce genre de personnes que les personnes, c'est-à-dire aux publicités classiques comme oui. ça. Voilà, parce que aussi il y a ce phénomène d'identification à la personne. On veut ressembler à une personne. Oui. Par exemple, les femmes veulent avoir la même robe de mariée que Kate Middleton et les hommes veulent avoir la même chose que je sais pas. Etc. Alors qu'elles n'ont pas le même corps. Alors que j'ai dit une bêtise. J'ai dit alors qu'elles n'ont pas le même corps. Ah, non, pas le même. D'accord. C'est vrai. C'est vrai ou pas, Anis? On est d'accord, merci. Merci de me soutenir dans ma bêtise. Non, on est d'accord. Bon, on est d'accord à un certain pourcentage. Oui. Voilà. C'est bien, tu te protèges. Voilà, je me protège. Moi, je me protège. En fait, les entreprises, dans leur démarche, leur nouvelle démarche de faire connaître un produit, sont obligés de faire appel à ces gens-là. Oui. D'abord, qui peuvent même être très jeunes. Moi, j'ai vu des influenceurs qui ont 14 ans, qui font du gaming ou là, qui font... voilà, c'est pas une question de maîtrise technique de la chose. Et on voit ça très bien. Moi aussi, j'ai fait appel à des influenceurs ici, mais ils n'ont pas encore cette culture-là. Mais ils font ça d'une manière... d'une manière qui n'est pas encore professionnelle. Par exemple, il n'y a pas en Algérie une rencontre entre influenceurs. D'abord, si par exemple on prenait un influenceur dans le domaine de la tech, dans le domaine de tel, on ne saurait pas où le trouver. C'est vrai. C'est juste comme ça, c'est vague, etc.
Mais moi, je pense que pour bien démarrer avec cette activité, moi, je pense qu'il faudrait qu'ils s'organisent, qu'on ait, par exemple, des influenceurs dans tel domaine, dans tel, etc., avec ce qu'il faut. Et comme ça, on organise un peu la chose. Parce que moi, par exemple, qui suis dans le textile, je cherche un influenceur dans le textile qui puisse, je sais pas, faire connaître mon produit, etc. Je peux pas contacter, par exemple, quelqu'un qui a 2 millions de vues sur Internet, qui ne connaît pas le domaine, etc. Donc, il y a aussi cette ajout sur la technicité de la matière de plus en plus qui est demandée. L'identification du domaine. Oui, c'est des experts sans être des spécialistes. Oui. Exactement, ils sont experts de rien du tout. C'est des experts sans être des spécialistes. Et justement, ça serait intéressant pourquoi je dis organiser, parce que même eux, ils vont trouver de l'emploi rapidement. Enfin, pas de l'emploi, ils vont trouver de nouvelles sources de revenus. Et ainsi de suite. D'ailleurs, même les entreprises en Algérie ne font pas appel aux influenceurs parce qu'ils connaissent pas la valeur réellement du nombre de vues, du nombre de followers. Donc c'est méconnu des deux côtés, quoi. Voilà, c'est des deux côtés. Moi, je trouve que c'est des deux côtés. Ou qu'il y a une chose que j'aimerais dire, c'est qu'il y a des influenceurs qui achètent des followers. Oui, ça c'est connu. Mais en tout cas, qui de par cette méthode-là, je dirais que il donne une certaine arnaque aussi aux entreprises là, parce que si on peut acheter des followers à des milliers, je sais pas combien ça coûte, mais je sais que ça existe, c'est une pratique qui est courante, hein, pour donner de la valeur à son produit, à sa vidéo là, etc. Et justement, je pense que si on organisait tout ce métier là, on verrait plus clair et plus raisonnablement la chose. Anis, ne penses-tu pas que le contenu des influenceurs, quand je dis influenceurs, moi j'aime pas du tout les appeler comme ça, parce que voilà, pour moi, ils n'influencent rien du tout, sauf dans certains domaines où beauty, tech, tu vois, c'est vraiment des domaines baïnen, mais sinon, ça manque, pour moi, ça manque cruellement de cérébral, quoi. Je connais les natchins sur Instagram. Voilà, c'est ceux qui ont un contenu, excusez-moi du mot, mais voilà, c'est ridicule, quoi. Sans valeur. Oui, sans valeur, c'est encore pire, quoi. Moi, je pense et ça me fait peur pour les générations futures. J'ai pas besoin d'avoir un cerveau développé. Non, je vais danser, peut-être montrer mes formes si je suis une fille, et ça va suffire pour que je sois connu et que j'ai de l'argent. Mais moi, je pense qu'il y a du contenu pour tout le monde. C'est à nous de choisir ce qu'on veut. Il y a de tout. C'est ça la question qu'on pose en fait. Est-ce que voilà, justement, il y a du contenu pour tout le monde. D'après chacun. Mais quand on voit les tendances des aides, les tendances des aides, c'est une catastrophe. Tu vois les sujets, pour ne citer que ça, les trucs, les sujets, les sujets super sociaux. Il n'y a pas de contenu. C'est une catastrophe. كاين الناس يشوفوها بلي حاجة مليحة. هذيك هي tendance, c'est une référence. انت طلعت tendance, c'est que انت مليح, donc عندك محتوى intéressant. انت تشوف بلي ماهيش ناجحه لكن الناس بالك يشوفوا بلي حاجه مليحه دونك هذا الفهم تاع النجاح ماشي كاع الناس يشوفوه بلا ميم مانيير يقول لك واحد وي سي سوبجيكتيف كل واحد عنده دروا يامن بالنجاح تاعو حتى في سونتر دانتيري وي بصح سمحي لي كي تكون توندونس نيميرو 1 شعوذه je sais que c'est pas bien tu vois bien sûr heureusement qu'elle avait c'est pas bien لكن انت والناس اللي كيما انت وانا على بالنا وشنو محتوى يفيد ومحتوى ما يفيدش tu prends y penser ou tu prends حملة جلب بلي والجلب بلك je sais pas quoi qui est numéro 1 des tendances je suis désolé mais voilà tu m'as grillé un sujet écoute حنديرو في hashtag mais معليش continue Anis continue. Allez, c'était une bonne discussion entre les deux. J'aime bien. Ce que j'allais dire, oui, par exemple, dans le sens du Jilbab Maltak, justement, est-ce que justement les réseaux sociaux sont d'une liberté qui devient aussi quelquefois dangereuse et porteuse d'idées qui sont peut-être des idées, je dirais pas noires, mais des idées un peu, des fois rigolotes, des fois dangereuses, etc. Donc, justement, le risque des réseaux sociaux, c'est qu'on ne peut pas administrer cette activité. C'est qu'on ne peut pas moraliser cette activité. Et c'est ça le danger. Donc, à nous de créer, justement, ceux qui veulent créer du contenu, moi, je ne les vois pas beaucoup. Donc, il faut prendre la parole, c'est ce que tu dis. Je vois plus ceux qui disent des bêtises ou qui disent, sans connaître la chose réellement, mais fait une vidéo avec
je sais pas combien de vues. هذوك نشوفوهم. Mais ceux qui créent du contenu, ils n'ont pas ce qu'on appelle l'audimat. L'audimat, il doit se calculer. Normalement, il se calcule sur une base, un échantillon pour voir est-ce que ce contenu est, je dirais, respectable d'une certaine norme, etc. On a vu par exemple les vidéos sur des chaînes privées algériennes, enfin des publicités plutôt sur des chaînes algériennes, où la RAV elle-même n'a pas fait son travail de réguler ces publicités. Donc on est vraiment dans un problème de régulation générale, dans un problème non pas de moralisation, mais d'orientation du sujet qui sont des sujets de société, parce qu'on voit ça c'est, on rentre dans autre chose, on rentre dans vraiment des choses qui n'apportent rien à la société en tant que telle. Et aujourd'hui, en plus, en pleine période du Hirak, on a besoin qu'on nous dise ce qu'on voit tous les jours, ce qu'on a envie de vivre. On n'a pas envie qu'on nous domine avec des idées wahhabites, des idées d'extrémisme, etc. On peut avoir des idées, de très belles idées, mais que ça ne tourne pas vers l'extrémisme. Voilà. Et tu mets, Anis, tu mets le doigt là où ça fait mal, enfin selon moi, pardon. Il y a des personnes qui pourraient créer du contenu, un contenu très très intéressant, mais j'ai pas envie de m'associer avec le ridicule qu'on trouve aujourd'hui sur les réseaux algériens. Mais d'un côté, on trouve la première chaîne YouTube la plus suivie, c'est une fille qui a 6 ans, s'appelle Like Nastay, elle a 6 chaînes YouTube. 6 ans. Oui, et elle totalise 119 millions d'abonnés. C'est un peu contradictoire, mais bon. C'est la cible qui fait le succès de cette chaîne. Moi, j'imagine les parents mettre leur bébé devant cette chaîne et ça fait les vues. C'est pas vraiment représentatif et c'est connu. Toyor Janna et tout ça, c'est des succès, c'est des succès à millions. Voilà. C'est les parents utilisent les chaînes hadouma pour يربحوا الوقت. Tu vois, ils attendent قدام télévision. C'est pas pour vraiment échapper à leur responsabilité. Exactement. Mais le problème, c'est que aujourd'hui en Algérie, il faut que les gens, j'allais dire intelligents, enfin même si ça veut rien dire, l'intelligence est subjective et il y a plusieurs formes d'intelligence, ça n'existe pas en tant que tel, mais les personnes susceptibles de donner un contenu qui soit utile ne veulent plus ou ne veulent pas encore s'associer au ridicule qui prend part sur nos réseaux à nous, quoi. Mais par exemple, si je prends le confinement, durant la période du confinement, il s'est passé quelque chose qui est très intéressant. Marana Sektin a été créé. Voilà, Manage Sektin a été créé, mais aussi on a vu de plus en plus la numérisation des contenus. Oui. Et par exemple, moi j'ai suivi beaucoup de débats que je n'aurais pas pu suivre en présentiel, par exemple sur Zoom. Oui. Sur Zoom, les gens partagent énormément. Très bien. Ils ont partagé sur la Covid-19, ils ont partagé sur les étudiants ont vraiment utilisé Zoom. Et du contenu sanitaire, on va dire spécialisé etc. Mais ils ont partagé et on a suivi. Même en présentiel, on n'aurait pas pu suivre. Oui. Je pense qu'il faut profiter de cette période-là qu'on a vue de confinement pour étudier les choses et passer du présentiel vers la numérisation des contenus, parce qu'aujourd'hui, clairement, les contenus non numérisés, c'est des contenus morts, c'est des contenus qui ne pourront jamais voir le jour, qui ne pourront jamais être valorisés en présentiel. Oui. Moi, je pense qu'il est temps de profiter de cette situation pour trouver de nouvelles formes de communication directe avec les gens. Oui, Voilà. oui, je suis tout à fait d'accord avec toi. Il faut aller vers la prise de parole et ne pas se laisser submerger justement par un contenu ridicule. Merci beaucoup Anis, c'était génial de changer avec toi. يعطيك الصحة. Surtout qui فكرتني تاني il y a un youtubeur algérien qui a fait une vidéo récemment اسمه جمال الدين طالب il a fait une vidéo très très intéressante وين كان يقول كل واحد عنده مهنة ولا كل واحد يعرف يدير كاش حاجة l'artisanat ولا في كل دومين حلوا دي شان يوتيوب وديروا دي كونتوني تنفعوا بهم الناس دي اي واي ولا واليوم ما تخليو يوتيوب هذا عامر بالتفاهه. انا ما نحبش نستعمل هذه الكلمه بالتفاهه اللي راهي شائعه واللي راهي متبعه. دونك سي اون اكسيلونت فيديو. يعطيك الصحه جمال الدين الطالب.
Je voulais juste vous rappeler que Radio M est censuré, donc il faut un VPN il faut passer par un Virtual Private Network pour nous regarder. Donc le seul moyen pour nous de subsister et de rester avec vous, c'est que vous partagiez nos lives. Ce que vous ne faites pas énormément, vous regardez à Kouchoufou Fena, mais pas de partager. Parce qu'on est Pas- aussi des producteurs de contenu. On est aussi des producteurs de bah contenu et pas des moindres. Hein. Voilà, on vous a accompagné durant toute la période de confinement avec chaque jour une nouvelle topic. Et voilà, on fait des efforts et la Dream Team fait des efforts peut-être encore plus poussés que nous. Donc voilà, respectez-nous, j'allais dire. Non, aidez-nous et partagez les lives. ما تقولوناش نحبوكم برك باش تحبونا partagez-nous. C'est comme ça qu'on va exister et subsister vu qu'on touche pas de publicité, on est censuré. Donc c'est un peu votre devoir à vous de nous partager et de nous faire subsister encore une fois. Avec ça, j'aurais fini moi mon discours d'aujourd'hui. Merci à Amira si tu veux Merci à rajouter toi. quelque chose. Non, c'est tout. Donc merci à vous de nous avoir suivis, merci la Dream Team. On se retrouve dimanche prochain pour un sujet sulfureux. On va laisser la surprise 021 78 24 45. La prochaine fois, j'espère qu'il y aura plus de partage. Je compte sur vous, la fine équipe bien sûr en premier lieu et toute l'équipe qui viendra nous rejoindre dans cette belle aventure qui est Marana Saktin. À bientôt.